Salve família! Glesmar Punga MC, Pika dos Pika, Antes di kumesa vídeo família, skreve na kanal, kumenta, kompartilha y dexa kel like pa subi ritenson na YouTube família. Sima bu sabe, Pika dos Pika nunka ka ta disepsiona família, sempre ta traze konteúdu pizadu família. Família, N tinha sodadi di nhos, sodadi, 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 sodadi ta doe, bu ta intende? E ten xis dia N ka faze vídeo pa nhos, akredita mano, xis dia N ka faze vídeo pa nhos, mano, sempre, sempre, sempre N ta sta li ta pensa sempre família, sodadi di faze vídeo, ten xis dia N ka faze vídeo, mano. Oji nu sta traze un video pizadu. Sima nhos sabi, Picarus Pica nunka ka ta decepciona, sempre ta traze conteúdo pizadu mano. Família, antes di mas tudo família, nhos inscreve na canal, dja bu comenta, dja bu dexa kel link pa subi retenson na YouTube família. Ka bu skese família. Família, ka bu skese di comenta máximo ki bu puder, da kel like, subscreve na canal, kel-li ta djuda txeu família. Kel like é di graça, ka é pa paga família. Quanto mais bu da kel like, bu da kel joinha, bu da kel like. Más YouTube ta partilha nha conteúdo más pessoas ta sabe di nha conteúdo. Oxi nu sen fala sobre MC Prego Prego, ok? Nu ka sen rola más, nu sen fala sobre MC Prego Prego. Sima bu sabe, MC Prego Prego é artista más tocado di momento li na Cabo Verde. Ten dos música em alta. Bai atxau ku kai di kosta. Nton MC sa ta dja kai di kosta. Múzika más tokadu di momentu é MC Pregu Pregu. Nton asuntu oji é ka múzika di MC Pregu Pregu. Oxi asuntu é MC Pregu Pregu dja poi si karu na benda família. Si BMW XCdo ke ta fla Popo Boyka. Bu sai ma Pregu Pregu aki fazi un akizison di un karu BMW. É sonhu alvês é. Di ten algun BMW, sa ntende? Nton pregu pregu kaba pa kunpra kel BMW undi ki da pregu pregu más prejuizu di ki lukru ate. Pregu pregu kunpra kel karu e tevi ki troka-l munti pesa, e tevi ki ta da-l toki, ten ki ta gasta munti dinheru nel rialmenti, bu sa ntende? I MC Pregu Pregu é un artista ki ben di nada, ki ben di zeru, ki faze un akizison di un BMW. É ka tudu joven na Kabu Verdi Ki txeu pa kunpra un BMW dinheru a vista, bu intende? Nton, MC Pregu Pregu faze akizison di kel BMW. Nton, MC Pregu Pregu dja poi kel BMW na venda. Nton, MC Pregu Pregu kapaz ki dja odja otu karu ki el sa ta dizeja más, ki el sa kurti más, ki el kre adkiri pa el. Nton, un karu más mudernu. Nton, MC Pregu Pregu nton kaba di poi Si xodó o bobaika di MC Pregu Pregu sta anusiadu na pájina di venda família. Nu ka sabe kantu ki é valor rialmenti MC Pregu Pregu sa ta pidi pa si Popa Boyka. Karu má famozu di Kabu Verdi é karu di MC Pregu Pregu. Nton BMW mutor 2.0. 0 gazulina. Undi ki MC Pregu Pregu sa ta disfaze di si karu. Nton, un montis pisoas na kumentariu sa ta fla ma MC Pregu Pregu dja foba familia. E ka palavra di MC Pungu. Si Pregu Pregu dja foba N ka sabe. Mas pisoas na kumentariu sa ta fla ma MC Pregu Pregu dja foba pur isu ki e bende karu. Mas MC Preu Preu ka fogo, gajo ta fai show pa tudu ladu, gajo sta riku mano, gajo sta riku, sa intende? Kapaz ki dja konsigi otu xansi y dja odja un karu ki el kre ki sa ta kunpra, o el bai Europa pa el traze novu karu, e pode ser ki é isu ki dja es kre faze di kel karu la pa el ranja un má fudidu. Nton, MC Preu Preu, nton nhos odja li karu di Popo Boyka. Karu tudu algen konxe, bu sa intende? Pamodi oi li, tudu mundu konhese karu di u pregu pregu. Nton, família, N ta ben lé kel kumentáriu, nhos ta odja txeu kumentáriu. Ten un algen fla, pregu pregu ka sa aguenta bebe di agu, popa weka ka aguenta preson i presu. I otu fla, pregu pregu dja poi si bebe di agu na venda li. Mos, ave maria, ka ten pa so moeda, inda bo Ah, brava fla ma ka ten pa so moeda, inda bo nhoki troka ku x6. Mano, di kel ki N ten konta inda kel iPhone 13 Pro Max N odja kual kkkk. Otu fla pa kunpra viradu pregu, faze troka di algen sabe o nau. Preu preu foba kakakaka es bende popoboy karaka dja nhos toma bende karu la mos pregu bu bende bu karu kabu ya ten otu fla ma kabuverdianu gosta fai trosa di algen familia so munti kumentariu li otu puzititu puzitivu otu negativu familia nton. Pesoas. Dja fla ma MC Prego Prego sa ta bende si BMW ma dja es foba. Será família? Será ki MC Prego Prego dja bende se karu pamodi katxotxu ka sta? Será família? Nu ka sabe. Pamodi MC Prego Prego tudu kes show ki es sa ta faze li e ka e ka foba família. Família é mutu komentáriu ma nen tudu ka sa ta parse. Es aparse mas. Nton família, é kel-la ki pesoas sa ta fala di el. Nton, MC Prego Prego é un artista ki ten stadu ta konkista txeu relevansia na sénas di múzika kabuverdianu i un artista ki ten stadu ta ganha más dinheru ku redi sosial i ku múzika na Kabu Verdi. Nton, MC Prego si dja foba di verdadi nu ka sabe, ma MC Prego Prego dja poi si karu na benda. N ka sabe si es ta kunpra otu karu novu ô N ka sabe si katxotxu ki é karu, N ka sabe, ma provavelmenti es ta kunpra otu karu novu. Kel-la ki parse-m é prujétu di MC Prego Prego adikiri un karu zerinhu. Nton, é pur isu ki MC Prego Prego sta disfaze di se BMW. É ka di pode fika ku dos karu pa e sustenta tudu dos, nton e ta prifiri so un pa e mante. Na nha umildi opinion, si dja foba N ka sabe si ki pesoas sta ta fla na kumentáriu. di venda ma MC Prego Prego dja poi Popoboyka na venda N ta spera nhos ta kurti kel video li o másimu ki nhos puder tanbe xa-m fla nhos tanbe MC Prego Prego des mumentu li sta dentu Lisboa di Portugal nton nu ta kontra en brevi na prósimu video fui! Na família N ta poi kes fotu ta pasa nhos ta odja realmenti ma MC Prego Prego dja poi Popoboyka na venda. Família, mi si N tinha dinheru N ta kunpraba pa bueka di pregu pregu, komu N ka tene N ka sa ta kunpra, bu sa ntende? Nton, ken ki tene dinheru é so da un mural la na pregu pregu, da un salvi, kunpra pa bu bueka, ok? Si nhos ki tanbe ki é fan di pregu pregu, nhos kre kunpra karu pregu pregu, é so nhos kunpra. Fui!